urukiko rushinzwe iyubahirizwa ry'itegeko nshinga muri Centrafrica rwemeje ko perezida Faustin Archange Touadera yongeye gutorwa rutera utwatsi ibyo abari bahanganye nawe baregeye. Videwo y'ababonye ibyabaye muri Sudani yari yerekanye amazu yari yakongotse n'imwe yari ikirimo gushya mu ntara ya Darfur nyuma y'uko abarwanyi bagabye igitero cyahitanye abantu 129 kandi 198 barakomeretse. Abayobozi muri Tunisia bataye muri yombi abantu barenga 600 kandi bohereje abasirikari nyuma y'amajoro 3 akurikiranye y'urugomo rurakorwa hanini n'urubyiruko mu mijyi myinshi. Muri Uganda interineti ejo yongeye gusubizwaho hamwe na hamwe hashize iminsi 5 ihagaritswe mu bihe by'amatora abatavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko yabayemo uburiganya. Naho muri Nigeria abakozi b'ubuvuzi barambiwe gutegereza inkingo za COVID-19 nyuma y'uko igihugu gisabye miliyoni 10 z'inkingo umuryango wa Afurika yunze ubumwe ejo kwa mbere. Bishobora gutwara amezi kugira ngo ziboneke muri Afurika.